Et voilà l'histoire gourmande et morale du cordonnier Pamphile. Sur une musique de Rossini. Le cordonnier Pamphile a élu domicile près d'un couvent de filles. Eh bien, il s'en trouva. Eh bien il s'en trouva. Eh bien il s'en trouva. Car l'agent monastique jette dans sa boutique les trognons et les chics, restent de ses repas. Reste de ses repas. Reste de ses repas. Là, c'est les deux couplets d'exposition. Oui, maintenant nous entrons dans le vif du sujet. Ah, c'est pas trop tôt. Un jour se rejavote, s'asticotait la motte, avec une carotte, grosse comme le bras. Grosse comme le bras. Grosse comme le bras. Mais quelque effort qu'elle fasse, Sœur Javotte se lasse de se taper la culasse. Le foutre ne vient pas. C'est lamentable. Le foutre ne vient pas. Le foutre ne vient pas. Et foutre, mais qu'est-ce qu'il fout ce foutre? Mais comme tout un terme, comme quand jaillit le sperme, le con s'ouvre et se ferme, et elle déchargea. Et elle déchargea. Et elle déchargea. Nullement reconnaissante, elle retire de la fente la carotte écumante, L'ingrate. et elle la jeta. La vache. Et elle la jeta. Et elle la jeta. Par un hasard comique, la carotte impudique tombe dans la boutique du cordonnier d'en bas. Non. Du cordonnier d'en bas. Du cordonnier d'en bas. Crénom de Dieu, quelle chance! C'est aujourd'hui dimanche! Ah. Elle est à la sauce blanche! Et cuip, il l'avala. Et puis il avala. Et cuip, il l'avala. Crénom de Dieu, Fifine, cette carotte sans l'urine, mais elle a servi de pine! Oh, et il a dégueula. Et il a dégueula. Et il a dégueulé. La morale de cette affaire, je vais vous le dire mes frères, la morale de cette affaire. On ne vous la dira pas. On ne vous la dira pas. On ne vous la dira pas. Messieurs, assez de faribole. Il faudrait que cette docte assemblée s'occupât un peu de choses sérieuses. Bravo. Très bien. Ah, c'est pas trop tôt. Je propose alors que nous examinions ensemble la question si importante des poils du cul. Oui, mais en débat public. Ah oui, et contradictoire. Pourquoi ne sommes-nous pas tous d'accord? Si, moi je suis pour. Vous êtes peut-être pour, mais moi je suis contre. Qu'en pensez-vous, ma chère? Oh, moi, je ne sais pas, j'en ai jamais vu. Pas possible. Silence. Le doyen, la parole est au doyen. Silence, doyen veut parler. Messieurs, Bravo. messieurs, mesdemoiselles, je vous propose d'exposer chacun votre point de vue dans le calme et la dignité et avec clarté et concision. Qu'est-ce qu'il dit, circoncision? Mais non, con. Merci, vous en êtes un autre. Bon, c'est tout. Bravo. Allez, messieurs, le débat est ouvert. Faut-il avoir du poil au cul? Comment résoudre cette affaire? Les indices que c'est nécessaire Les autres que c'est superflu. dans ce débat contradictoire où rien encore n'est résolu. La Bible, la fable et l'histoire vont nous parler des poils du cul. La Bible, la fable et l'histoire vont nous parler des poils du cul. À vous, mon cher. Adam sans doute était velu, car cet insecte parasite qui parmi nos poils fait son gîte, par un froid vif est morfondu. Et Dieu qui donne à la pâture, à l'oiseau faible et peu vêtu, au morpillon pour couverture, donna les poils de notre cul. Au morpillon pour couverture, dans les poils de notre cul. Au suivant. Faut-il avoir du poil au cul? Disait Thésée aux Amazones.
lorsqu'à 300 de ces personnes, sa pine au cul, il eut foutu. Bandante encore à la dernière, il dit: ma belle, qu'en penses-tu? Crénom de Zeus, dit la guerrière, il faut avoir du poil au cul. Crénom de Zeus, dit la guerrière, il faut avoir du poil au cul. À vous, Toubib. Faut-il avoir du poil au cul, disait Hercule, au pied d'Omphale, et que t'apporte au Mavestal un rouston plus ou moins velu. Il dit: t'es découvrant ses couilles d'un poil lustré, fin et touffu. Il enroula sur sa quenouille 100 écheveaux de poils de cul. Il enroula sur sa quenouille 100 écheveaux de poils du cul. À vous, monsieur le rabbin. Ce fut David au cul tout nu, mais d'une main que Dieu seconde, qui armé d'une humble fronde, dut à Goliath au cul felu. Ceci doit vous prouver, je pense, que toute épreuve bien résolue doit compter sur la profitance plus que sur les poils de son cul. Doit compter sur la providence plus que sur les poils de son cul. À vous, coiffeur. Ce fut par un poil de son cul, d'une longueur phénoménale, qu'au bout de la branche fatale, Absalom resta suspendu. Depuis ce trépas mémorable, tous les Hébreux ont résolu, pour éviter un sort semblable, de se raser les poils du cul. Pour éviter un sort semblable, de se raser les poils du cul. À vous, le bougnat. Chanchon qui certes était velu, a vu par une main très trèche, avec le poil noir de sa fèche, tombait sa force et sa vertu. Sous le ciseau qui le dépeuple, quand le poil tombe, tout est foutu. Car dit la Bible, le sang des peuples tient quelquefois au poil du cul. Car dit la Bible, le sang des peuples tient quelquefois au poil du cul. Madame Guéton-Trou, ma chère consoeur, à vous. Faut-il avoir du poil au cul? Vous connaissez tous la pucelle. Eh bien, certes, ce fut par elle que les Anglais furent vaincus. À la vue de son oriflamme, tous les Anglais au cul venus ont foutu le camp devant une femme qui n'avait pas de poil au cul. On foutu le camp devant une femme qui n'avait pas de poil au cul. À vous, monsieur l'abbé. Couplet révolutionnaire. Avait-il donc du poil au cul, qu'empris d'une valeur antique, à l'appel de la République, femmes et vieillards sont accourus, remplis d'une ardeur sans pareille. Même les enfants se sont battus. Car la valeur, à dit Corneille, n'a pas besoin de poil au cul. Car la valeur, à dit Corneille, n'a pas besoin de poil au cul. À vous, caporal. Couplet napoléonien. Faut-il avoir du poil au cul, disait au pied des pyramides, à ces bataillons intrépides, en général fort connu. Français. Qu'importe, mais dans toute bataille, fut-il vainqueur, fut-il vaincu, jamais français, sous la mitraille, n'a montré les poils de son cul. Jamais français, sous la mitraille, n'a montré les poils de son cul. À toi, comte. 2 mots. Couplet démocratique. Au temps de nos rois chevelus et de l'antique loi salique, c'était un titre honorifique que de porter du poil au cul. Mais notre siècle égalitaire a réformé tous ces abus. Et maintenant le prolétaire peut se payer du poil au cul. Silence, mes amis, silence. Et en conclusion de tout ceci, Faut-il avoir du poil au cul? Nous avons dans cette rencontre posé le pour, posé le contre, et rien encore n'est résolu. Mais un avis que je crois sage et que nul encore n'a combattu, c'est qu'il vaut mieux pour son usage un cul sans poil qu'un poil sans cul. C'est qu'il vaut mieux pour son usage un cul sans poil qu'un poil sans cul. la séance est levée. Bravo! Bravo!
toi, il te faut pas des choses trop compliquées. Non, mais pour se changer d'air, on pourrait chanter Jean-Gilles. Oui, oui, mais il nous faudrait un beau-père. Qu'est-ce qu'il va faire, le beau-père? Mais alors, tu m'as vu, moi? Il a tout à fait la tête de l'emploi. Ça, dis donc, qu'est-ce que tu veux dire, toi, là, hein? Ah, ça, on peut pas trouver mieux. Alors, voici Jean-Gilles. Beau-père, mon beau-père, Quoi? je viens me plaindre à vous. Beau-père, mon beau-père, je viens me plaindre à vous. Mais de quoi vous plaignez-vous? Jean-Gilles, mon gendre, de quoi vous plaignez-vous? Ma fille est tout à vous. Oui, mais que faut-il faire quand nous sommes entre Oh, Oui, mais que faut-il faire quand nous sommes entre nous? que ne la baisez-vous, Jean-Gilles, mon gendre, que ne la baisez-vous? Ma fille est tout à vous. nous? Oui, mais si je la baise, des enfants, elle me fout. Oh, Oui, mais si je la baise, des enfants, elle me fout. que ne la plottez-vous, Jean-Gilles, mon gendre, que ne la plottez-vous? Ma fille est tout à vous. Oui, mais si je la plotte, ces seins deviendront mous. Oh, oh. Oui, mais si je la plotte, ses seins deviendront mous. Alors que ne la branlez-vous, Jean-Gilles, mon gendre, que ne la branlez-vous? Ma fille est tout à vous. Oui, mais si je la branle, on se foutra de nous. Oui, mais si je la branle, on se foutra de nous. Que ne la gougnotez-vous, Jean-Gilles, mon gendre, que ne la gougnotez-vous? Ma fille est tout à vous. Oui, mais quand je la gougnote, ça me laisse un mauvais C'est goût. indélicat. Oui, mais quand je la gougnote, ça me laisse un mauvais goût. Que ne l'enculez-vous, Jean-Gilles, mon gendre, que ne l'enculez-vous? Ma fille est tout à vous. Oui, mais si je l'encule, elle chira partout. Oh. Oui, mais si je l'encule, elle chira partout. C'est vous qui me faites chier. Jean-Gilles, mon gendre, c'est vous qui me faites chier. Zut, merde, ébranlez-vous. Zut, merde, ébranlez-vous. Et si nous sortions de notre coffret quelques joyaux de la littérature française? Oui, nous allons ciseler quelques petits couplets. Oh, vous êtes orfèvre, monsieur Josse. Je m'appelle pas Joss, je m'appelle Ducon. Oh, quel est drôle. Trois orfèvres à la Saint-Éloi s'en allèrent dîner chez un autre orfèvre. Trois orfèvres à la Saint-Éloi s'en allèrent dîner chez un autre bourgeois. Ils ont baisé toute la famille. La mère au nichon. Le fillot-con. Relevez les belles, votre blanc jupon. Comme voit le cul, comme voit les fesses. Relevez les belles, votre blanc jupon. Comme voit le cul, comme voit le con. La servante, qui avait tout vu, Leur dit foutez-moi votre pine aux fesses. La servante qui avait tout vu. Leur dit foutez-moi votre pine au cul. Ils l'ont baisé, là sur une chaise. La chaise est cassée. ils sont tombés. Sans débander. Relevez les belles, votre blanc jupon. Comme voit le cul, comme voit les fesses. Relevez les belles, votre blanc jupon. Comme voit le cul, comme voit le con. Les orfèvres non contents de ça montèrent sur le toit pour baiser Minette. Les orfèvres non contents de ça montèrent sur le toit pour baiser le chat. Chat qui m'égratigne. Petit polisson, tu m'égratignes les roustants. Relevez les belles, votre blanc jupon. Comme voit le cul, comme voit les fesses. Relevez les belles, votre blanc jupon. Comme voit le cul, comme voit le con. Couplet gastronomique. Miam miam glou glou. Les orfèvres chez le pâtissier afin de s'offrir quelques friandises. Les orfèvres chez le pâtissier. Encule le mitron qui était en train de chier. Ils ont retiré leur pine pleine de merde. Ils ont sucé ça. Comme des éclairs. Au chocolat. Relevez les belles, votre blanc jupon. Comme voit le cul, comme voit les fesses. Relevez les belles, votre blanc jupon. Comme voit le cul, comme voit le con. Couplet patriotique. Les orfèvres au son du canon s'en iront tous jusqu'à la frontière. Les orfèvres au son du canon à la place d'obus lanceront des éperons. Puis bandants, tous comme des carmes, à grands coups de ville chasseront les ennemis. Relevez la belle, votre blanc jupon, quand vous voit le cul, quand vous voit les fesses. Relevez la belle, votre blanc jupon, quand vous voit le cul, quand vous voit le con. Aux pages les bleus.
Eh bien, qu'est-ce que tu as, André? Oh, je suis triste. Et pourquoi? Ben, je pense à une triste histoire vécue. Laquelle? À celle du jeune homme de Besançon. Raconte-nous-la, ça te soulagera. Ah, si tu veux. Oui, mais alors fais les terres. Bon, alors attends. Sinon, taisez-vous les gars, taisez-vous. Écoutez la triste histoire du jeune homme de Besançon. Un jeune homme de Besançon, un jeune homme de Besançon, qui avait les poils du cul trop longs, qui avait les poils du cul trop longs, se retira pour seul laiton, dans un endroit obscur et sombre, comme il n'y voyait qu'à demi, comme il n'y voyait qu'à demi, il se coupa. 1, 2, 3, le bout du vie. Le bout du vie. Oh, ça fait mal. Mais comment tu le sais, toi? Mécontent de ce qu'il avait fait, mécontent de ce qu'il avait fait, il prit les ciseaux qui le tenaient, il prit les ciseaux qui le tenaient, et les jeta sur une vieille femme, qui tout aussitôt rendit l'âme. La justice qui passait par là, la justice qui passait par là, à être pendu. 1, 2, 3, le condamna. Le condamna. Le condamna. Comme au supplice on le menait, comme au supplice on le menait, malgré le bourreau qui le tenait, malgré le bourreau qui le tenait, il prit son vite à la poignée, et le montra à l'assemblée. Le bourreau que cela fâcha, le bourreau que cela fâcha, prit son couteau, 1, 2, 3, et lui coupa. Toutes les dames de la cour, toutes les dames de la cour, de la ville et puis des faubourgs, de la ville et puis des faubourgs, prirent des pierres en abondance, et les jetèrent avec violence, sur celui qui du Jouvenceau, sur celui qui du Jouvenceau avait coupé 1, 2, 3, le meilleur morceau. Meilleur morceau? Le meilleur morceau. Le meilleur morceau. La morale de cette histoire-là, la morale de cette histoire-là, c'est que le bougre en réchappa, c'est que le bougre en réchappa, et il baisa plus d'une dame, en voulant lui prouver sa flamme, à la barbe d'un capucin, à la barbe d'un capucin, qui lui criait 1, 2, 3, fils de putain, fils de putain, fils de putain. J'ai une idée. Ça slague. C'est tellement rare, ça vaut la peine que tu nous l'as dit. Et puis ça t'est venu comme ça tout seul? Oui, en voyant toutes ces bouteilles. Tiens, t'as encore soifé, vieux cochon. Non, mais on devrait chanter le con et la bouteille. Je vois pas le rapport. Mais si, il y a tout ce qu'il faut ici. Il y a des bouteilles, il y a des... Ça va, dis donc, t'es peut-être grossier, mais t'as une riche idée. Allez, vas-y, démarre, on te suit. Nargue des pédants et des sots qui viennent chagriner notre âme. Que fit Dieu pour guérir nos maux, les vieux vins et les jeunes femmes? Il créa pour notre bonheur le sexe et le jus de la treille. Aussi je viens en son honneur chanter le con et la bouteille. Chantons le con et la bouteille. Dans l'Olympe, séjour des dieux, en bois on patinant des fesses. Et le nectar délicieux n'est que le foudre des déesses. Si je vais jamais Apollon, ne charmera plus mon oreille. De Vénus je saisis le con, de Bacchus je prends la bouteille, de Bacchus prenons la bouteille. Dans les bassines féminins, quand on a trop brûlé d'amos, quelques bouteilles de vieux vin au virant de toute sa force. Amis, plus l'on boit, plus l'on fout, un buveur décharge à merveille. Aussi le vin pour dire tout, c'est du foutre mis en bouteille. C'est du foutre mis en bouteille.
Je voudrais une bouteille de foutre avec un verre. Un verre, quel goinfre, 6 verres. Laissez parler la chèvre. On ne peut pas toujours bander. Ça c'est vrai. Du vil, le temps borne l'usage. On se fatigue à décharger. Mais avis, on boit à tout âge. Quant aux vieillards au froid couillon, qu'ils utilisent mieux leur veille. Quand on ne peut plus boucher de con, on débouche au moins des bouteilles. On débouche au moins des bouteilles. Mais hélas, depuis bien longtemps, pour punir nos fautes maudites, le bon Dieu fit les comptes trop grands et les bouteilles trop petites. Grand Dieu, fais-nous t'en supplions, par quelques nouvelles merveilles. Toujours trouver le fond du con. Jamais celui de la bouteille. Jamais celui de la bouteille. Celle-là qu'elle appelle sa mère, qu'est-ce qu'on lui fait sous la table? Mais laissez-la donc tranquille, cette pauvre mère, elle ne serait pas fière de te voir ici, va. Moi, je n'appelle personne. Je veux chanter. Oh, ma mère. Oh, oh, chantez, oh, quel averse. La contrarie pas, elle va encore nous faire une de ses colères. Bon, allez, vas-y, ma cocotte, alors, vas-y, appelle ta mère, va. Oh, ma mère, ma pauvre mère, je voudrais me marier. Oh, ma mère, ma pauvre mère, elle voudrait se marier. Je voudrais me marier comme les autres, pour avoir fille et garçon comme les autres font. Pour avoir fille et garçon comme les autres font. Mais ma fille, ma pauvre fille, de quoi les nourriras-tu? Mais ma fille, ma pauvre fille, de quoi les nourriras-tu? Je les nourrirai de lait comme les autres, du lait de mes blancs nichons comme les autres font. Du lait de ces blancs nichons comme les autres font. Mais ma fille, ma pauvre fille, de quoi les vêtiras-tu? Mais ma fille, ma pauvre fille, de quoi les vêtiras-tu? Je les vêtirai, ma mère, comme les autres, de laine et de blanc coton comme les autres font. De laine et de blanc coton comme les autres font. Mais ma fille, ma pauvre fille, de l'argent en auras-tu? Mais ma fille, ma pauvre fille, de l'argent en auras-tu? Le soir derrière les buissons comme les autres, je retrousserai mes blancs jupons comme les autres font. Je retrousserai mes blancs jupons comme les autres font. Mais ma fille, ma pauvre fille, ton mari sera cocu. Mais ma fille, ma pauvre fille, ton mari sera cocu. Si mon mari est cocu comme les autres, il portera des cornes au front comme les autres font. Il portera des cornes au front comme les autres font. Mais ma fille, ma pauvre fille, ton honneur sera perdu. Mais ma fille, ma pauvre fille, ton honneur sera perdu. Si mon honneur est perdu comme les autres, je m'engagerai dans un boxon comme les autres font. S'engagera dans un boxon comme les autres font. Mais ma fille, ma pauvre fille, dans ce boxon, qui feras-tu? Mais ma fille, ma pauvre fille, dans ce boxon, qui feras-tu? J'y jouerai du cul du con comme les autres. J'y attraperai des morpions comme les autres font. Elle attrapera des morpions comme les autres font. Mais ma fille, ma pauvre fille, est avertie, qu'en fais-tu? Mais ma fille, ma pauvre fille, est avertie, qu'en fais-tu? Ma vertu, je l'ai au cul, comme les autres. Ma vertu, je l'ai au cou, comme les autres font. Sa vertu, elle l'a au con, comme les autres font. Mais ma fille, ma pauvre fille, t'attrapera du mal au cul. Mais ma fille, ma pauvre fille, t'attrapera du mal au cul. Si j'attrape du mal au cul, comme les autres, je me foutrai des injections, comme les autres font. Elle se foutra des injections, comme les autres font. Qu'est-ce que ça sent mauvais Hein? Qu'est-ce que tu dis? J'ai dit que ça pue, quoi. Vous trouvez pas, vous autres? Ah non, attends, oh, je vois ce que c'est. C'est René qui est en train de fourbir sa pompe. Mais qu'est-ce que tu fais, René? C'est pour la femme du vidangeur. Oui, bah alors très bien, mais ne nous éclabousse pas, hein. Et n'oublie pas la chlorophylle. Entendu, patron. La femme du
faisait par devant, par derrière. Il était deux amants qui s'aimaient tendrement, qui faisaient par derrière ce qu'on fait par devant. La peau de mes rouleaux Pour tous les caporaux, La peau de mes roupettes. pour le caporal trompette, La peau de mes roustons. pour le caporal clairon, Ceux qui pendent par devant, ça sera pour l'adjudant. Le reste de la boutique, C'est pour le chef de musique. Mes balles. Oh, j'ai la castapiane dans le ventre. Disait un curé à ses chantres. Mais t'as du poil au cul, du poil au cul, du poil au con. Mais t'as du poil au cul, du poil au cul, du poil au con. J'ai le trou du cul tout déchiré. Alors bon, pas possible. Oui, en diagonale. Oh. Tout décousu. L'autre jour, l'idée m'est venue. Crénom de Dieu d'enculer un pendu. Oh bah c'est pas beau. Eh, c'est pas beau, mais c'est bon. dis Elle donc. y connaît rien. Le vent soufflait sur la potence. Voilà mon pendu qui se balance. J'ai jamais pu l'enculer qu'en sautant. Crénom de Dieu, on n'est jamais content. La femme Du vidangeur préfère à toute odeur l'odeur de son amant qu'elle aime tendrement. Il était deux amants qui s'aimaient tendrement, qui faisaient par devant, par derrière. Il était deux amants qui s'aimaient tendrement, qui faisaient par derrière ce qu'on fait par devant. La peau de mon bigorneau. Pour tous les caporaux, La peau de ma crevette. pour le caporal trompette, La peau de mon petit thon. pour le caporal clairon, la peau de mon gros merlan. ça sera pour l'adjudant. Reste de la poissonnerie, C'est pour la compagnie. Mes balles. Oh, qu'est-ce qu'il y a oh, j'ai la castapiane dans le ventre. Disait un curé à ses chancres. Oh, tu me fatigues. Je vais me faire raser. J'ai le trou du cul tout. Ah, j'ai Encore? Mais oui, alors tout de même. Tout décousu. Va chez la ravaudeuse. Quand on baise un con trop petit, Crénom de Dieu, on s'écorche le vie. Mais quand on baise un con trop large, on ne sent plus quand on décharge. Mais se branler, c'est bien emmerdant. Crénom de Dieu, on n'est jamais content. La femme.